agus seo é an obervalia ó a réir an céad ceisteanna. Agus so dearann si an seo san iar ar dheis tá an uileán méid an uileán ACB. So méid an uileán ACB, so an uileán seo. Ar COVID le méid an uileán CDB, so sin an uileán sin. Agus mar dúirt siad an seo tá sé cathair na nóga céin. So is tríntán drainneach iad an dá tríntán seo. Ceann seo agus an ceann sin, so tá siad an dá céin drainneach. Agus dearann siad feidh na fad na slása X agus Y. So tá muid a géirí fad an slása seo áil agus fad an slása sin áil. Okay, so can I just a glán amach. So scar mé an dá tríntán an céile. Okay? Agus malam díobh é seo dhéanamh, so a haring an léróid chun é dhéanamh ní simply. Okay, so just tóg mé an céad tríntán ar dús, so an tríntán seo amach ón tríntán eile. So tá sé an seo agus ar chlé, agus is féidir linge eáil go bhfuil ar taobhagán an seo, sé dóigh fad an taobhagán, fréamhcarnach dad a chathair fad taobhagán eile, agus X fad an taobh eile. So tá ceann amháin taobh nach bhfuil arolalas agaí. Okay, so ba ceart go mit ábalta é sin áil ag bhaint úsáid as Teoirim Phíotagaráis. Agus a rís ó inné ag fecint ar cad a bhí agin inné. Tá mé bosca seo úsáid agus seo Teoirim Phíotagaráis. Okay, so deirtar go bhfuil an taobhagán cearnatha ar COVID le sim cearnóg an dá taobh eile. So seo é an taobhagán. Agus tá mé cné sin a scríb. É sin cearnatha chorm le taobháin eile cearnatha, so é seo. Agus mé can bracéad a chuirtín peléir, can bheisilir go bhfuil an fréamhcarnach den ibreamlán cearnatha, móda an taobh eile, seo X, agus é sin cearnatha. Okay, so níos tá copper móda gom, agus tá mé chuna bheith ábalta éon amach connect áil. So dóigh cearnatha sin ince dad a chathair. Carnóg an fréamhcarnach de dad a chathair. Is féidir leat é seo just a chur isteach de ormháin, más málaat, ní léon feidle sin. No, is féidir leat smaoinach faoi cad a cealaín amach fréamhcarnach ach carnóg. So is féidir leat é seo scríb sios. Agus X cearnatha tá muid cné sin ágáil. So an sin, buin dad a chathair ó ince dad a chathair, cís what ar nó algaber. Let's find 2x cearnatha in éonar. So inis an tain rud a cealaín amach an cearnóg mar dúir mar ná an fréamhcarnach. So bháling an X in éonar. Agus is é sin fréamhcarnach de chéad mar dúirt mé é go hifigil be cearting rá móda nó lúda de. Fréamhcarnach a chéad ach tá muid a caint méil ar fad agus bíonn sé sin i gcónaí dainach, so caithmid scríomh móda de. Agus feic ar an héanad níl aon dain, so das tá muid can scríomh de. Okay, so tá X a gin inis, so is féidir le mé seo, scris amach agus scríomh de an seo. So rís ag úsáid Teoirim Phíotagaráis, cné ar an seo inis. So is go bhfuil an taobhagán cearnatha chorm le sim cearnóg an dá taobh eile. So an taobh is fuid a cearnatha chorm le sim cearnóg an dá taobh eile. So cad é an fad an taobhagán an seo? Well, sé seo fad an taobhagán mar tá sé óscóir an drainneán. So an taobhagán cearnatha sin de cearnatha. So sé cuna bheith chorm le sim cearnóg an dá taobh eile. So ba cearnatha móda sé cearnatha. So an batún is mó dhéanaan daoine an seo nó meascann sí sús an ord. So béidir go déanann siad dearann siad sé cearnatha a chorm le Y cearnatha móda de cearnatha. Bheadh sé sin ní cheart.
Okay? No derg siad y carnathe carm le de carna mór sé. So sin ceart tá sé anna tachtach go chun sib an taobh gáin ina éonar ar taobh amháin. Okay, so rascadí é seo. Tá carmód in is again. De carnathe carm no y carnathe mór sé carnathe. So an rig amach é céad carm le y carnathe mód trocha sé. A rís déine ar an ormháin mas malad. Tóg trocha sé ó céad ag spáin tú seasca cathair. Agus an sin. An sin sménig fi, okay, bhálam y in éonar ag a deire. Cad atá chun y in éonar thuirtam. Well, bhálam fáil réil sin cearnó seo. So another cali gamach an cearnó nó an fréid carn. So y carm le móda nó lúd 8, but táid cant ar fad, so dermid 8. So sin iad all fragri. Tá x carm le 10. Agus tá y carm le 8. Agus ní ecam éonad sa roiite sa ceist, so is féidir leat just éonad a scríomh. So éonad. Agus sin ceist 10.